ma literaali vihkan vlogi alustamist õhtul, sellepärast, et praegu on juba pime aeg ja kõik on nii halva valgusega, et ma reaalselt pean siin mingi lambi alla tulema, et üldse mind normaalselt näeksite. Pime ilusad minu aja järgi esmaspäeva õhtud kõigile ning tere tulemast tagasi minu kanalile. Kuna viimasel ajal nagu ei ole olnud minu päev, aga viimased paar kuud juba. Siis seepärast ei ole ka mul väga palju mingid loovaid ideid olnud, ega ma ei ole suutnud välja genereerida midagi väga põnevat. Küll aga on minu blessing see, et see nädal toimub koolis me midagi väga põnevat, mis andis mulle excuse'i teha uue weekly vlogi, aka the easy content. Life update'ina nii palju, et kui te kuulate, et mu hääl tundub veidi haige, siis ma taastangi just mingi kahenädalasest haigusest. Lihtsalt nagu ma ütlesin, ei ole minu päev olnud juba pikemat aega. Ja nüüd mul nagu täna, esmaspäeval, oli nagu esimene kord, kui arst lubas mind kooli ja mul oli nii hea meel tagasi olla. Kuna ma olen nüüd ametlikult alustamas enda abituriendi aastat ja 12. klassi, siis ma isegi vist, ma väga ei vlogin, aga ma mainisin oma eelnevates vlogides, kui ma olin rebane ja kui meid retsiti. Ja nüüd see nädal on põhimõtteliselt meie retsi nädal käes. Alustame sellega, et meie koolis on kombeks teha siis kaks kostüümi päeva, vähemalt meie nagu retsil see aasta on. Meil on üks nii-öelda individuaalkostüüm, kus sa lihtsalt oma rebast kostümeerid ja siis on grupikostüüm. Ja täna me käisime kostüümi laenutses ja laenutsime enda individuaalkostüümi ära, mida ma teile kohe näitan. Me käisime maskeraadis. Ta üksinda kostüümil on üli lamp, aga kuna ma võtsin selle klassi ja Mariga koos, siis nagu ma kohe seletan teile, miks see on nii palju lõbus. Ma võtsin tema kostüümiks Winnie Puhhi onesi ja ainus põhjus, mida selle võtsin, oli, et seal oli Iyahi onesi kohe seal kõrval ning Mari võttis Iyahi onesi, mina võtsin selle Rubak Puhhi oma. See kostüüm, mis mulle tehti üksikuna, see oli nagu ka mingisugune pehma asja, aga mul teebid jalad kinni, see oli kõige ebameeldivam asi maailmas, nagu see oli the reason, miks minu jaoks minu rets ei jätnud nagu kõige positiivsemad seda. See ma teadsin, et ma nagu kostüümidega, ma ei taha piinata, ma tahan, et inimesel oleks lõbus, ma tahan, et tal oleks tore ja ma ei ole see, kes viitsiks nagu niimoodi kiusata, et ma mingi teeks meelega asju, mis juba ebamugavad on. Pärgi nagu meil polnud väga palju aega ja meie grupikostüüm on rohkem nagu, sellega me tegelesime rohkem, see oli lihtsalt nagu easy, nuinu ja ma kujutan ette, et Mariga meie rebased, nad küll vist üksteist ei tea, aga see on üks kõik. Nad näevad väga nuinud koos välja. Täna oli esoteeriline esmaspäev, mitte keegi stille ei tea, mida see esoteeriline tähendab. Ning homme on toidu teisipäev, mis tähendab, et alguses oli mingi muu plaan, aga ma saan aru, et nende tervisinõuete kohaselt me koguneme hommikul õue staadionile, et kõik asjad õues toimuksid ning peame oma repsudele süüa viima. Nad nagu toovad meile ja nad ei tea veel, et me neile vastu toome. Ma vist lähengi praegu alla ja pakin mingisuguse nuinu nagu karbikese või asja sisse talle mingi koogi valmis, sest homme meil on suht vara start ja me üritan nagu palju asju varakult õhtul ära teha, et ma oma hommikul saaks nagu võimalikult kaua magada. Homseks repsule on nüüd turvaliselt külmkapis. Vahemärkus ma avastasin läbi peegli, et see valgustusasi teeb mu naha kohutavalt nagu rasuseks, nii et don't mind that. Mini toa update, kui te mõtlete. Instastorist võibolla nägid, et ma lõpetasin oma polaroidi seina, mis on väga cool. Andke kommentaarides teada, kas ma peaksin selle viimase rea seal ka nagu mingisuguste piltidega täitma. Sest nagu see veidi jäi mind häirima, ma ei tea, kas peaks. Aga andke teada, kuidas tundub, ma võin selle pildiga siia panna. Teiseks, ma katsetan siin seda raami hoidmist, nagu suurema raami, ja siin on praegu mingi mõtetu Laura pild, sest need on meie üleelmisest korterist pärit pildid, kus meil need olid. Ja see koha pealt oleks mul jälle teie nõu vaja, sellepärast, et see on 70x50 raam ja ma tahaksin see sisse tellida mingit nagu pilti. Mul on disain olemas, mul on vaja leida koht, mis printiks 70x50 nagu pilti hea kvaliteediga. Paidu või nende polaroidide kohta hästi palju tuli küsimusi nagu täpsustused, ma teen nagu mingi minikokkuvõtte. Ma näed enda seina polaroidid tellisin fotopointist, ma tegin nii, et ma valisin pildid, töötlesin nad arvutis kõik ruuduks, siis valisin sealt 10x10 mõõtme, panin sinna raami ümber ja siis sa tellid ja see läks, ma reaalselt ei mäleta, et see on üks pilt, on äkki mingi 20 senti,
väga odav, saad järgmine päev kätte, see on nagu kogu seina mulle mingi maks 10 euri läinud maksma, maksimum. Ja nüüd ma otsin sinna raami sisse midagi ja ma esmapilgul ei leidnud ühtegi kohta, nii et kui teate, äkki te oskate mulle teada anda, kust ma võiksin endale sinna raami mõne hea pildi saada või noh, koha, mis printiks mulle 70x50 suuruses pilti. Ma arvan, et see on täna õhtuks minu poolt kõik. Oh my god, kas mul on mingi boob flash reaalselt? Are you kidding me? Ma ütlen ausalt, ma ei ole üldse harjun nii vara üleval olema. Ma vannan, mu hääl ei tööta nii vara. Kõik teised kõrval magavad ja ma üritan hästi vaikselt olla. Aga jah, see on minu morning check-in. Eks näis, mida tänane päev meile siis toob. OOTD on nagu ekstreemselt simple. Mul on nagu mingi triiksärgikene ja siis siin peal on sweatshirt, et see oleks mugav. Ja siis on teksad ja siis ma panen siia mingid papud, see on mu siuke lazy go-to outfit. Ilmselt pakima oma beliefis, isegi pole meant to be, sellest oli siin valmis, et pakida, kes tegelikult sponsoreerib tänast videot, aga me räägime sellest veidi hiljem, kui mul hääl tagasi on. Arvestades minu ilmselgelt olematud kompetentsi avalikes kohtades vlogida ja teile rast normaalset materjali saada, peate te leppima kahjuks minu voiceoveriga ning piltidega, mis ma siis koolipäeva jooksul tegin. Kahjuks õnneks kahjuks on üks ainsatest piltidest, mis ma tegin see, mis on siis tehtud meie esimeses keraamikatunnis, kõik pidi voolima midagi, mis teid iseloomustab, ma üritasin midagi, mu kõrval oli ilmselgelt professionaalne tennisist Mari. Keraamikatund oli üldiselt 10-10, mulle väga meeldis. Nüüd kuna oli lisaks toidu teisipäeval ka Teneti teisipäev, siis on väike klippike siin meie repsudest tagur pidi jooksmas. Ja see ongi pretty much it, rohkem klippe ma sellest päevast ei saanud. Ma olen selles voiceoveris väga uus ning et palun antastega mulle ja kuuleme teiega juba teie jaoks paari minuti pärast, kui ma olen taaskord koolipäev, millest mul mitte mingit materjali ei ole. Tänane koolipäev reaalselt niitis mind jalust. Me tegime hommikul selle toiduvahetuse, mis oli fun. Ja kus juures, tassi ma rääkida ekstra lekolosele kohta, mida mure ebane mulle süüa tõi. Ta tõi mulle brownisid, nagu te nägite. Ja nägite ka seda, kui vähe neid reaalselt järgi on. Aga joogiks, ma näen, et ta seisab nagu karpe pudel käes ja ma ei näe, mis pudel see oli. Siis kui meid ette kutsutakse, siis ma annan oma toidu ära ja ma näen, et mees tõi beliefi mulle. Lihtsalt ma pidin teile rääkima, sest see on nii fitting, sest ma oleks ta nagu orkestreerinud siin, et ta mulle beliefi toob, sest see video on sponsoreeritud beliefi poolt ja nüüd ta tõi ja see oli lihtsalt minu mõelest aga naljakas. Ta kui tõi lime ja maitse, mis on fun fact, ainus belief, mida ma pole proovinud. Ma proovin seda hiljem. Aga ma just mõtlesin, et see oli naljakas kokkusattumus. Mini work week in my life. Update. Joon siin shoutout Signe Ventsil ja ise enda boss tassist rohelist teed. Fun fact, ma olen viimast hommikud joond kohvi asemel. Ma tähän räägin sellest sekundi pärast, lihtsalt oodake. Te vaatate selle vlogi materjale, aga tegelikult ma editsin eelmise nädala videod, milleks on YouChickide driving video. Läheb see nädal ülesse, peaksin teoria eksamiks õppima. Ma arvan, et ma ei liialta, kui ma ütlen, et tööd on rohkem kui teha jõuan. Ning vaadates siin muu teie tassikest, tuleb mulle meelde, et kedagi reaalselt ei huvita, kuidas ma pool tundi räägin sellest, et ma olen kohvi asemel rohelist teed joonud, aga see on lihtsalt tervislikel põhjustel proovin midagi uut ja that's that on that. Nagu ma on huvitav olnud lihtsalt alternatiivi proovida ja ma olen ka hommikult ja ma olen seda teed joond enda haiguse pärast praegu ja siis päeval ma olen oma beliefe kaasa vedanud nii nende energia kui ka nagu üldse see, et see on nagu magus jook, nagu see on see kokku lihtsalt on väga hea mul koolipäeva keskel juua, sest noh, picks me up, eks ole. Nüüd ma siis jätkan selle video monteerimist. Ei ole väga mõne arginadal. No nii, ja nagu te juba võite arvata, siis uus päev siin vlogis võrdub uus voiceover ning see kord olen teile ülevaate siis esimesest kostüümipäevast ning krooni kolmapäevast. Nagu te näha, võite oli meie grupis kostüüme igasuguseid. Kroonimine toimus siis õues sellise mini tseremooniana ja rebana sai mul kroonimeisterdamisega suurepäraselt hakkama. Ja noh, ülend päev oli lihtsalt tore nende kroonidega ringi käia ja tunda ennast nagu the queen herself, eks ole?
Ja no tegelikult võime siit kohe edasi liikuda otse reedesse, vahepeal suutsin oma jälle haigeks jääda, nii et klippe mul siin teiega jagada ei ole. Küll aga reeder oli siis meie teine kostüümi päev, gruppi kostüüm kui täpne olla, siin on väike gruppi pilt teile. Meie oma rebastest tegime siis praegusel hetkel väga aktuaalse teemakohaselt pandeemia arsti olnud ja siin on ka väikele video, kus nad meie koolikella laulul olevad, nagu rebastele kohane. Ja see on pretty much minu poolt kõik kogu siis rätsinädala materjali osas. Loodan, et nautisite. I do not look my best hetkel, aga tervist. Mina siin pick upimas taas kord oma blogi. Kuna me ei ole veel seda videot monteerinud, ma ei tea, kui palju on aru saada, aga minu weekly plan läks veidike pekki, sellepärast, et neljapäeval ma tegelikult jäin koolist koju. Ma tundsin, et ma olen üliväsinud ja kuna ma olin just mega pikalt haige, siis ma tundsin, et mul on vaja ühte paus, nagu pausi, selleks, et ma ei töötaks oma organismi üle. Oh my god, nüüd see päike paistab pundega silma. Sellepärast mu see nädalaplaan läks veidise asja, nüüd on pühapäev ja ma olen siin, et vlogi pick upida. Kuid ma loodatavasti ei tekita teile mitte mingit pettumust, sest arvestades, mis uudised mul praegu on teile, siis ma loodan, et te olete päris excited. Antke kommentaarides teada, kas see olen ainult mina või kas teid vaatajatena ka häirib, kui ei muutu nagu filmimise nurgad piisavalt tihti, sest teil hakkab igav. Kui teid häirib, särge muretsega, ma kohe varsti lähen alla, ma lihtsalt juba olen siin ja ma kasutan ära seda väikest tripod momentit. Ma küll mainisin seda vlogi alguses ka, aga tänane vlog on sponsoreeritud Beliefi poolt. Mul on minu mini stashis hetkel siin toas on järgi üks laim, üks õun ja veel kaks õune, kolm õune ja üks laim. Ananassi oma on siin juba kohe otsakorral. See on juba kolmas nendega koostöös valminud YouTube video ja mul on ära ütlemata hea meel, sest et nende toode, nende energia vesi on reaalselt mu elu päästnud kooli ajal. Nagu muus rutiin on üritada hommikut juua rohelist teed ja võtta Belief endaga kooli kaasa, sellepärast, et see on nii hea pick me up keset päeva. Ja kuna ma esimest korda töötasin nendega koos eelmine suvi, siis see periood, mis ma neid nagu, ma tegelikult juba enne seda olin neid proovinud, aga see oli aeg, kus ma hakkasin nagu regulaarsemalt neid tarbima ja ma ei ole sellest saadik ühtegi mingit halba mõju, aga midagi sellist oma tervisele märganud, noh, ilmselt peale selle, et sa tarbid kofeiini, see on asi, nagu millega sa pead alati tähelepanelik olema, aga võrreldes teiste kofeiini sisaldavate jookidega, see lihtsalt on mu lemmik, ma lihtsalt asin teile teada anda, Belief sponsoreerib meid once again, mul on nii hea meel selle üle, ja kui keegi neid veel proovinud pole, siis sügisel on hea aeg, nüüd koolis ja nagu rutiinses elus, igal juhul on ta kasuks tulnud ja mind mitu korda hädast välja aidanud, nii et aitäh sulle, Belief! Ma mõtlesin täiega pikalt, kuidas oleks parim viis teiega seda jagada, sellepärast, et see on ühelt poolt hästi-hästi kurb ja teiselt poolt hästi-hästi tore asi. Aga kuna me üritsime siis kurvast olukorrast midagi positiivset välja teha, siis ma seda positiivset poolt tahaks juba teiega jagada, nii et ma lihtsalt saan selle kurva poolega ka eest ära ja siis äkki on kõigile parem ja te teate, mis toimub ja mul on äkki kergem ja nii edasi. Ma väga tahtsin, et see vlog, see video jääks mulle tagasivaatamiseks positiivse asjana ja saaduskattel võin öelda, et järgmine nädal on mul plaanis teha üks sit-down video, kus ma räägin asjadest nagu mentaalse tervisasjadest, millega ma olen struggleinud viimasel ajal ja seal ma võin ka selle olukorra nii-öelda kurvemat ja mitte nii toredat poolt tule siia opsti seletada teile, aga meil on uus pereliige ja me võtsime uue kiisu endale. Põhimõtteliselt juhtus Karlosega üks väga kurb asi. See on nagu üks suuri põhjuseid, miks ma olen, või noh, ma isegi ei tea, kas keegi on tähelepan, sest ma olen alati veidi nagu off social media, aga viimasel eriti ma skipsin paar nädalat videoid sellepärast ja kõik seda. Aga kahjuks jäi Karlos haigeks. Selline, nagu ma ütlesin, siis ma sellest haigusest, kogu sellest osast võin rääkida järgmise nädala videos, aga kuna see tema enda organismile oli nii kurnav ja see ei olnud nagu asi, millega tal oleks tore elada olnud, siis me pidime ta ka üks magama panema, mis oli reaalselt üks kõige raskemaid asju, mida ma oma elus vist teinud olen. Ja see on nii irooniline, et see just see aasta juhtus, sest mul on tunne, et mul on nii palju asju olnud nagu see aasta, mis on olnud nagu kõige raskemad või kõige keerulisemad või mingid muud moodi unikaalsemad asjad mu elus. See oli ilmselgelt
meie kõigi jaoks väga keeruline, väga raske selle asi, mida sa tahad kohe kõigele kuulutama hakata. Aga kuna ma Karlasest nii palju postitasin ja temast nii palju rääkisin, siis mul oli nii raske nagu... Okay, ta läheb juba kuskile mujal avastama, nii et nii palju siis sellest. Ja minu jaoks oli Karlosel nii eriline koht mu südames, et ma ei suutnud seda lihtsalt tühjaks jätta. Ja me peaaegu sama päev otsustasime, et me võtame kindlasti uue kassi. Küll aga käis see palju kiiremini, kui ma oleks arvanud. Nüüd me ei ole tema nime ametlikult nagu passiga kuskile pannud. Meil oli igasugused erinevaid variante. Minu lemmikuteks variantideks olid Charlie, Milo, Felix ja Timmu. Ma ei tea, mis värk on mul Timmuga. For no reason, ma lihtsalt olin nagu, ma tahan võtta kassi ja ma tahan talle panna nimeks Timmu. Ja siis ma unustasin selle idee ära, läksin kooli, tegin lahti oma eesti keele vihiku, mida ma polnud avanud reaalselt alates veebruarist. Teen lahti ja seal on mu suvaline sodipaber, kuhu ma olen niisama tuudlinud sõna Timmu, mis oli mingisugune märk. By the way, Timmu on lühend pikast nimest Timoteus. Ärge küsige, miks on nagu kõige imelikum nimi, mis kass võib saada, aga mingil põhjusel see meie uus kiisu annab siukest Timmu, Timoteus vaibi meile, sellepärast, et ta on kuidagi nagu väga siuke iseseisev ja välimuselt on hästi nagu selline fotogeeniline mingisuguse kassi toidu nagu reklaami nägu ja miski pärast nagu nagu lihtsalt Timmu oleks nii ka panna, aga kui ma saan öelda, et see on lühend Timoteusest, siis see on nagu kõige paremas üldse, see kõlab nagu mingisugusest raamatust, keegi mingisugune fancy tegelane, aga põhimõtteliselt on ta nimi Timmu. As for now. Mul on lihtsalt nii hea meel, et meil on keegi uus pereliige, et meil on keegi uus nagu kassipoeg, keegi, kelle seiklusi teiega jagada. Ta on meil nüüd alles kolmas päev kodus ja iseloomult me otsisime nagu mitte nagu võrdlusena Karlosega, et nagu me tahaks jukas nagu Karlos, lihtsalt Karlos kassina oli nagu nii hea kass. Temaga oli nii mugav, võrreldes ma esimese kassiga, ta oli nii julge, temaga polnud kunagi probleemi, et nagu külalised tuleb ta kardab, ta oli nii naljakas. Me tahtsime kedagi sarnas iseloomuga julget ja mängulist ja täpselt selle me leidsimegi, mul on tunne. Ilmselt ta nagu veel harjub ja koduga, ta veidike kardab, aga nagu võrreldes eelmiste päevadega ta suhtleb meiega nii palju rohkem, ilmselt veidike kardab, aga see on täiesti fine eeldatav. Ta on reaalselt nii räigelt nunnu. Ma proovin mõne pildi leida ka, aga tal on nagu valged sokikesed ja siis siin taga tal on nagu siuksed valged säärikud ja ta on reaalselt the cutest cat ever. Vanuseliselt ta väidetavalt on 3,5-4 kuud, aga ta reaalselt natuke väiksem, kui Karlos oli nagu enda viimastel nädalatel ja Karlos oli aasta ja paar päeva. Nii et nagu ma arvan, et loomult ta on lihtsalt suurem, ta kindlasti kasvab suuremaks, kui Karlos on. Vanuseks ma isegi pakuks talle rohkem, nagu ma pakuks julgelt 5 kuud talle ja ega keegi nagu nende hoiukodukassidega täpselt ei tea. Ma tegelikult ei plaanin täna üldse seda vlogi jätkata, ma mõtsin veel homme teha viimase väikse päevakese. Aga ma mõtlesin, ma jagan teiega neid uudised korraks. Ma ei planeerinud seda üldse välja, lihtsalt praegu oli nagu maja tühi ja mul oli kõige lihtsam tulla alla rääkima. Aga ma ei mõelnud üldse nagu välja, et kas on mingid asju, millest ma veel, kas oli midagi, mida ma Karlose puhul rääksin, mida ma nagu Timmu puhul pole jõudnud rääkida. Ühesõnaga nüüd ma saan vabalt jälle Instastories oma Cat Lady tegevusidega jagada, nii et seal võite siis silma peal hoida. Ärge veel küsige, mida ma selle Instagram situatsiooniga teen. Karlos oli Instagram, ma väga ei tegelenud sellega, väga palju sinne postitanud. Mul oli tunne, et nagu eraldi Instana see lihtsalt veits mõtetu, nagu see oli tore jagada pilt, aga ma väga ei tegelenud. Aga nagu kui teil on mingeid sisulisi küsimusi või nii, siis te võite need mulle Insta ikkagist jätta sellepärast, et ma arvan, et kui ma selle vlogi üles laen, siis nendele kommentaarides, nendele kassi küsimustele ma kindlasti iga stooris vastan. See on minu ja pisikse Timoteuse poolt kõik hetkel. Ma jätkan nende pühapäeva tegevustega ja siis võibolla läheksin sauna või midagi, kuna ta praegu siin nii nunnult tiivani pal on, siis ma võibolla lihtsalt veedan temaga veidi aega ja vaatan telekat. Ja valmistumegi juba esmaspäevaks, nii et selle vlogiga võime ka homsesse edasi liikuda. Tegelikuses hoopis on õige aeg selle vlogi otsad siin kohal kokku tõmmata. Ma väga loodan, et teile meeldis, nägin hullult palju vaeva nende retsipildide töötlemisega ja ka samuti ka nende voiceoveritega. Kohegi meil see ka unustage likeida ning nagu kui juba öeldud, siis Instagrami stories saate mulle tagasisidet jätta, võibolla minu nende room decor küsimustele vastata või kui teil tekis mingid muid küsimusi, siis kõik need sinne, et ta vastan samuti.
samamoodi neile siis Insta Stories, nii et olge tublid ja näeme teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!